Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui dans cette toute nouvelle vidéo, nous allons faire une colle transparente avec de la colle à 1$. Alors nous allons tester ça aujourd'hui. Allons tout de suite à la vidéo. Wouh! Nous allons débuter notre recette avec un petit pot et nous allons y verser à l'intérieur de notre colle transparente de la marque Crafts et comme vous pouvez le voir juste ici, elle était à 1,25$. Alors nous allons commencer par verser de notre colle dans notre contenant. Alors la colle me l'air quand même assez thick mais elle est thin en même temps. J'espère vraiment qu'elle va fonctionner parce que ce serait vraiment cool d'avoir une toute nouvelle sorte de colle à faire des slimes avec. Alors nous allons ajouter notre activateur peu à peu. Mon activateur est fait à partir de borax, une cuillère à thé et demie de borax dans une tasse d'eau. Alors juste tout de suite, je peux carrément voir que ma slime est en train de s'activer. Alors maintenant, mélangez tout en ajoutant l'activateur jusqu'à ce que votre slime forme une pâte. Alors voici à quoi ressemble mon slime après son activation. Il s'étire quand même beaucoup et aussi il y a une texture assez jiggly aussi comme on peut voir juste ici, blablabla. Mais il y a des très bons pokes. Et il est pas tant collant non plus. Alors maintenant, comme dernière étape, je vais prendre ma slime, je vais la mettre dans un contenant et je vais attendre qu'elle devienne complètement transparente. N'oubliez pas de la mettre dans un contenant qui se referme complètement et qui ne laisse pas passer l'air. On se revoit dans quelques jours pour le résultat final. Alors cela fait maintenant quelques jours que ma slime se repose, je dirais à peu près 3 et voici à quoi elle ressemble. Alors, ce slime à 1$ est vraiment thick. Ça, c'est vraiment très spécial. Mais l'affaire, c'est que elle a comme un petit côté collant un petit peu, que c'est comme, c'est un peu spécial. C'est comme jiggly, mais super thick en même temps. Par contre, sérieusement, pour 1$, ça vaut vraiment le coup parce que c'est vraiment cheap. Puis le résultat, il est pas si mauvais. C'est pas le meilleur résultat ever, mais c'est pas mauvais. Alors merci infiniment d'avoir écouté cette vidéo. J'espère que vous l'avez appréciée. Si oui, n'hésitez pas à mettre un gros thumbs up et de vous abonner juste en bas. Et on se revoit dans une prochaine vidéo. Bye bye!